channel YouTube Aceh Explorer. Subscribe, komen, like, dan share. Aceh Explore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dan berkata sebahagian ulama sufi, nalah lôn itu sedang berdiri beserta Abi Abid Tastari. Padahal dianya, Abi, teungoh geumeu'ue membajak buminya sesudah asar. Lheueh asa geujak meu'ue, min yaumi Arafah. Asa pih uroe 19 Dzul Hijjah. Kureueng bak gobnyan. Idéh nyang Arab, urosan ureuëng Arab. Muphom nyan? Bék singoh ka ikot geutanyoe ibadat nyang mempunyai waktu kepada Arab. Hana lam kamus, hana lam kitab, hana bak lapék kitab. Menurut waktu masing-masing. Maka lewat dengannya Abi Abid Tastari lalu oleh sebahagian saudaranya daripada Abdal. Kan ureuëng ubeut nyan. Tapi walaupun gobnyan ka pangkat Abdal, karena nyan pangkat di sisi Allah, buet meu'ue cit. Fasarahu bisyai'in fi udhunihi dalam. Geusah ianya kawan-kawan gobnyan daripada Abdal bunoe dengan sesuatu pada telinganya Abu Ubaid. Na peue-peue geusah. Faqala Abu Ubaid, "La." Han geujaweueb. Maka lalu ianya ba'at ikhwan daripada Abdal seperti awan yang menyapu ia akan bumi sehingga hilang daripada pandangan mata lôn, kheun ba'at sufiah. Nyang na lôn nyang keu lagée nyan keujadian. Na geusah, geujaweueb la, nyang lewat laju. Maka lôn teumanyong bagi Abi Ubaid. Ba'at sufiah bunoe nyang jak bak Abi Ubaid meu'ue, geuteumanyong teuk, "Ma qala laka?" Hai peue sah bunoe awak jih? Faqala sa'alani an ahijja ma'ah. Maka menjawab ianya Abi Ubaid, meminta ia ba'at Abdal akan lôn bahwa ulôn berhaji besertanya. Ipakat jak u haji. Nyan ureuëng nyan hana payah ék kapai. Tinggai langai nan geujak laju. Nya kan? Donya bagi ureuëng nyang pangkat aulia saboh langkah nyang paling dekat. Na nyang 10, na nyang 40 langkah. Berarti meunyoe ureuëng nyang top dalam bidang nyan, saboh langkah ka trok keudeh u Arab. Nyang keujeuet hana jeuet keu muskil geutanyoe ureuëng nyang geujak seumayang keudeh. Karena hana payah ék peusah, hana payah bloe visa, hana sapeue pih. Qultu la, faqultu, fahalla fa'alta. Qultu la, qultu, dua boh qultu. Qultu phon Abi Ubaid geujaweueb hana jak. Geutanyong lé ba'at sufiah, "Maka kenapa tidak engkau perbuat? Pakon hana neujak?" Qala, "Laisa li fil haji niyatun." Geujaweueb, "Belum ada bagiku pada haji itu niat yang benar." Hana niet nyang lagée geuyue dalam agama, yaitu ikhlas. Hana jak. Berarti tanyoe gohlom ipakat ka tajak. Karena hana teuingat teuh kepada niat. Karena tujuan geutanyoe, igob ka di umrah, pakiban cara itanyoe pih umrah, igob ka dijak u haji, itanyoe pih jak u haji. Nyang nawaitu nyan teusöm bak geutanyoe. Dan sungguh lôn niet bunoe bahwa ulôn selesai ini bumi pada sore ini. Nyan nawaitu an utammima hadhil ardal aisiyah. Mugreb beuka habéh mubalek tanoh nyoe singoh seumula. Pakiban tapeutamong niet jak u haji, karena niet peuhabéh meu'ue teupot nyoe singoh seumula. Singoh hana payah jak lé, jak ureuëng inong mantong. Itanyoe laén, beumeusapat-sapat ngon ureuëng inong lom singoh. Maka ulôn takot, kheun Abi Abid, an hajjajtu ma'ah li ajlihi. "Ta'arradtu li maqtillahi ta'ala, li'anni udkhilu fi amalillahi syai'an ghairahu, fayakunu ma ana fih a'zam indi min sab'ina hijjatan." Gobnyan badan ka geujak u haji, niet bunoe peulheueh teumeureuh. Ulôn takot bahwa ulôn haji beuseurtanya ba'at abdal, li ajlihi ta'arradtu, karenanya jak u haji seurta ureuëng nyan, lôn peudatang droe bagi amarah Allah Ta'ala. Karena lôn ka lôn peutamong dalam amalan karena Allah sesuatu yang selain Allah. Ha, ka glah nyan. Ya, meunyoe geujak u haji, ka itamong niet meu-ueh. Lam niet jak u haji. Marah Allah. Karena dalam satu amalan nyang gét, yaitu haji, ka itamong meu-ueh. Maka nalah ma ana fih meu-ueh leubeh rayeuk di sisi lôn daripada 70 goe haji nyang niet meujampu deungon meu-ueh. Jak u haji nyang meujampu niet hana ikhlas, trok 70 goe tajak mantong gét meu-ueh. Karena nyang geuniet bunoe peuselesaikan meu-ueh seupôt nyoe. Dan diriwayat orang daripada sebahagian mereka itu ulama, nyoe dalam kitab nyoe, keu sufiah iplueng biasa jih. Berkata ianya ba'dihim, ulôn berperang dalam laut, angkatan laut. Maka ditimbak oleh ba'at kamoe akan mikhlah. Didatang oleh ba'at kamoe akan mikhlah. Ma yudha'u fihil alaf lid dawab. Raga naleueng. Ditawar oleh sebahagian daripada kami akan keranjang rumput. Keranjang le that peue tapasoe u dalam. Nyoe khusus keranjang untuk menaruhkan eumpeuen binatang. Faqultu ishtaraituha, geukheun lé Teungku ba'dihim bunoe ka kheueh lôn bloe akannya mikhlah, maka ulôn cok manfaat dengannya mikhlah pada peperangan lôn. Enteuk kadang na peue-peue meurumpok, ha, ka isé niet na. Na peue-peue meurumpok, bèk hana pat taboh. Na bèk ôk sagai kan? Isé persiapan untuk boh beurangkapeue. Fa idza dakhaltu madinata kadza bi'tuha farabahtu fiha. Maka apabila lôn tamong Madinah kadza, lôn peubloe keuranjang, maka ulôn beurlaba padanya keuranjang. Nyan tujuan. Tujuan bloe, enteuk watèe trok bak kota blah déh laôt, tapeubloe kana laba. Nyan keuh bèk ôk sagai. Isé niat berperang. Fashtaraituha, jadeh ulôn bloe akannya keuranjang, maka lôn kalon bak demikian malam lam teungeut, seolah-olah dua droe syakhs sungguh turun daripada langit. Maka berkata salah satu keduanya bagi kawannya, "Uktubil ghuzah." Ka catet siat ureuëng nyang jak muprang lam kapai nyoe. Fa amla alaihi, maka geuimla lé salah satu bagi sahibnya. Geubaca satu persatu nyang di ureuëng laén dicatet. Imla meunan sidroe tuléh, sidroe baca. Diteubietlah si pulan hal keadaan bersih, ikhlas. Ha, ka geucatet. Si pulan bersih. Dan si pulan murai. Diteubiet si pulan karena ria. Dan si pulan karena meukat. Dan si pulan pada sabilillah. Ka geucatet, geucatet. Kemudian memandang ianya salah satu kepada lôn. Ka trok bak ureuëng bunoe, ureuëng bloe raga naleueng. Dan berkata ia, "Tulis si pulan keluar karena meukat." Meukat raga naleueng. Maka ulôn kheun, "Allah, Allah fi amri." Allah, Allah pada urusan lôn, tidak aku keluar untuk berniaga dan tidak besertaku perniagaan yang aku berniaga padanya pekerjaan. Tidak aku keluar kecuali untuk berperang. Nyan kan mengaduh-ngaduh sidroe. Faqala, kheun teuk malaikat bunoe, "Ya Syekh, hai ureuëng tuha, peue hana barang? Sungguh gata bloe keumarén satu keranjang yang engkau kehendaki bahwa engkau peroleh laba padanya keranjang." Nyan geutimplak aju lé malaikat. Dari gampông nyoe hana neumé barang untuk neumeukat. Tapi kana neubloe raga naleueng baroe saboh. Reuncana neupeubloe trok blah déh Malaya teuk atau Pulau Pinang. Fabakitu, mumo teuk ubit raya. Dan ulôn berkata, "Bék gata tuléh lôn tajir." Bék, bék jadeh, neuceue keudeh, bék. Watée geukheun lé ureuëng jéh han geubri tuléh tajir, geukalon bangon geuh. Peue tuléh? Wa qala ma tara, pakriban peundapat droen? Geumusyawarah dua geuh. Nyoe ka iklik nyang han ék tadeungoe. Faqala, kheun Sahib, "Tulis olehmu kharaja fulanun ghaziyan," bak phon, iteubiet karena muprang. "Illa annahu ishtara fi tariqihi mikhlatan liyarbaha fiha." Ka tuléh, na illa bak ujong, bahwa sungguhnya membeli di dalam perjalanannya akan satu keranjang, supaya ia memperoleh laba padanya. Singoh uroe akhirat hana roh geutanyoe lé, kheun malaikat, "hatta yahkumallah azza wa jalla fihi bima yara." Sehingga singoh uroe akhirat geuphok palée lé Allah Azza wa Jalla teuntang ureuëng nyoe deungon apa nyang geukalon keudroe geuh lé Allah Taala. Tanyoe tuléh lagée keujadian laju. Watée sidang na droe geuh Allah. Dan berkatalah Sari As-Saqti rahimahullahu taala, "Demi bahwa kamu bersembahyang dua rakaat di tempat yang sunyi, gata peuikhlas dua rakaat itu lebih baik bagi kamu daripada bahwa kamu tulis 70 buah hadis atau 700 bi uluwin," dengan sanad yang tinggi. Sanad hadis yang ulu, trok kepada Rasulullah. 700 atau 70. Hana gét tatuléh hadis yang demikian banyak dengan sanad yang tinggi, meumandang dengan seumayang dua rakaat sidroe teuh bak teumpat nyan ikhlas mata-mata karena Allah. Nyan itamong dalam haba bunoe ilikot, niet ibadat meunyoe disertai dengan ikhlas lebih le yum di sisi Allah daripada ibadat yang le hana. Dan berkata sebahagian mereka itu ulama sufi lom, sabit pada ikhlas yang hanya sebentar saja, sejenak saja, itu kemenangan selama-lama. Bék khong ikhlas, tapi keuntungan jih kemenangan selama-lama. Dan tetapi ikhlas itu sukar diperdapatkan. Bak tapeugah nyoe, siat mantong ikhlas, kemenangan selama-lama. Untuk taperoleh ikhlas itu aziz, nadir. Nah, aziz, bahasa Aceh yang asli meuseuke. Bék meuseukat. Meuseuke nyang makna aziz. Pakon li su'ubatihi kheun di dalam. Karena sukar bak tapeugét ikhlas. Watée sukar bak tapeugét sama dengan jarang terjadi, nyan makna meuseuke bunoe. Dan dikatakan orang, bermula ilmu itu bijéh dan amal itu tanaman, dan ianya itu ikhlas. Han jeuet han berarti. Lagée geutanyoe pula tanaman han jeuet han dari lhée peue. Bijéh, tanaman nyang ka lheueh taseumé, tapula keu kheun zurok dan tibu deungon ie lom. Meunyoe inoe ka payah tamah semprot ngon pok-pok. Sabab lagée aneuk cit hana tapok-pok han deungon. Tanaman payah boh pupuk. Nyan hana tawakuf. Kon tawakuf hidup, tawakuf gét. Meunyoe ie han jeuet han hana. Jadi dalam beramal, ilmu, amal, ikhlas. Dan berkata sebahagian ulama, apabila neubenci lé Allah akan sidroe hamba, neubi ia Allah akan hamba lhée peukara, dan neumanak ia Allah akan hamba lhée peukara. Allah hana mé keu geutanyoe. Nyan geubi lhée, geuhalang lhée. Nyang peurtama, geubi lé Allah keu ureuëng nyan bergaul dengan ureuëng saleh. Roh tameungon ngon ureuëng nyang taat, ibadat, ikhlas karena Allah. Dan meunegah ianya Allah akan seseorang kabul minhum. Ngon mantong ngon ureuëng saleh. Tapi tata cara gobnyan beribadat hana tacok. Nyan geutanyoe tanda geubeungéh lé Allah, geupeungon mantong ngon ureuëng saleh, naseuhat dan peue nyang gobnyan bi keu geutanyoe nyang kon péng, han tateurimong. Walau péng tateurimong, watée jak bak seumayang manyét, ureuëng saleh kan biasa le kan. Geuweuek keu geutanyoe BO nyan tateurimong, teutapi pedoman naseuhat nyang dari gobnyan han tatueng. Nyan tanda geutanyoe geubenci lé Allah. Jadi hana lazem watée kangon ngon ureuëng saleh geutanyoe galak keu Allah Taala, takalon ujong lom. Na siap menerima contoh dan tingkah laku daripada ureuëng nyan. Meunyoe hana, benci Allah keu geutanyoe. Qabul minhum, geuteugah lé Allah akan seseorang terima daripada mereka itu ureuëng saleh. Dan geubi lé Allah akan seseorang amal saleh, haji, puasa, zakeuet, dan geumanak ia Allah akan hamba akan ikhlas padanya beramal. Meunyoe amai tinggai ureuëng laén lam seumeujid awai gobnyan, seukeue lom reu'unun imum, ya. Peulom bak peugét rapat, peugét meuseujid, 1000 boh taméh, 17 boh pucak lam uteuen bak hana ureuëng awai gobnyan. Wa a'tahul hikmah, geubri lé Allah keu sidroe hamba nyang geubenci hikmah, artinya meletakkan sesuatu pada tempat, buet ipaih, haba jih paih mandum-mandum. Wa mana'ahu sidqa fihi, geumanak ianya Allah akan ureuëng nyang geubenci lé Allah akan benar padanya hikmah. Hikmah gadungan berarti tidak benar. Bak lahé nyan hikmah atau kebijaksanaan nyang ubé buet kon. Wa qala Susi, muradullah min amalil khalaiq al-ikhlas faqat. Maksud Allah daripada amal makhluk keikhlasan, maka hanyalah. Keu le nyang geumaksud daripada amalan makhluk hanya satu, yaitu ikhlas. Adapun niet. Dan kheun Junaid, "Inna lillahi ibadan aqilu." Bahwa sungguh bagi Allah itu ada beberapa orang hamba yang berakal mereka itu. Maka tatkala memikir oleh mereka itu, beramal mereka itu, maka tatkala beramal mereka itu, ikhlas mereka itu. Maka dibawa mereka itu oleh keikhlasan kepada pintu kebaikan sekaliannya. Jadi phon Allah geuciptakan geutanyoe geuboh akal, hinan beda ngon binatang. Sama dengan malaikat. Beda ngon malaikat hana nafsu. Geutanyoe geuboh nafsu. Taseumiké teuk. Oh, taseumiké, karena geutanyoe hana geupeuna lé Allah, berhak geutanyoe tasyukur kepada Allah dengan tapeubuet peue nyang geuyue, tatinggai peue nyang geularang. Na ikhlas lam até, oh watée beramal. Beramal ikhlas. Nyan lé ikhlas dimé ureuëng nyang lagée nyan kepada pintoe keubaikan banmandum. Karena ka trok lagée murit Allah. Ya, murit Allah bunoe nibak amal makhluk adalah ikhlas. Kheun Muhammad bin Sa'id Marwazi, bermula pekerjaan seluruhnya itu kembali kepada dua boh pokok. Fi'lun minhu bika wa fi'lun minka lahu, fatarda ma fa'ala wa takhallasa fima ta'malu. Satu perbuatan daripadanya Allah dengan kamu. Peue-peue nyang Allah peubuet keu geutanyoe, nyan pokok. Teuntée dari hana ka geupeuna kan? Lheueh geupeuna sehat, kuat dan sebagainya, nyan fi'lun minhu bik, perbuatan dari Allah dengan kamu. Yang kedua, fi'lun minka lahu, perbuatan daripada kamu baginya Allah. Balah. Bunoe buet Allah keu geutanyoe. Jinoe buet geutanyoe keu Allah. Tugas geutanyoe fatarda ma fa'ala. Beuridha lam até peue nyang geukeureuja oleh Allah dan beuikhlas pada barang yang engkau bekerja. Nyan até peue nyang geupeubuet lé Allah taridha, peue nyang geutanyoe peubuet beuseumata-mata karena Allah. Fa idzan anta qad sa'idta. Ketika itu kamu sungguh berbahagia bihadzaini, dengan ini dua boh asal, wa fuzta fid darain, kemenangan kamu di dunia dan akhirat.